Sesuai lagée langkah nyang pertama nyang disampaikan lé Bapak Kadis, mungkin mulai daripada kunjungan ureuëng sakét. Nyoe lôn tuan rasa hana peureulée tapeupanyang, sama-sama tateupeue lé geutanyoe kunjungan bak ureuëng sakét huköm jih sunat, ngiadah, deungon catatan satu jeunèh ataupun laén jeunèh hana teulepas daripada mahram. Dan nyoe meusalah bèk jak cewek bak cowok. Ya dah. Nyan teutamah na sakét teuga. Dan teuga sakét. Ya, kemudian dalam tang kunjungan bak ureuëng sakét tersebut, secara ringkas mantong harôh tasampaikan lé geutanyoe buet-buet nyang jeuet geumbira ureuëng sakét, haba nyang tapeugah lé geutanyoe, haba nyan jeuet geumbira ureuëng sakét. Bèk ban toh keunan tameusah-tameusah. Ban takalon nyan tasah sampéng. Nyan abang jih ka meuninggai, geuh nyai sakét. Ka meuninggai, geuh nyai sakét. Bahkan brat geuh nyan na. Nyoe meunoe nyentong. Nyoe berarti jak sunat dan tasampaikan lé geutanyoe bèk meutamah sakét deungon troh geutanyoe. Ya, teuntèe beumeutamah geumbira. Ladôm kalon mata jak ék duek-duek mata watèe keu ilong. Nyan teumasok salah saboh nyang geuyue. Keumudian, watèe troh bak ureuëng manyèt tersebut, bak ureuëng sakét tersebut, nyoe kadang-kadang lé seubahagian lé tanyoe masyarakat, keunabu masyarakat umum, kadang-kadang troh keunan takalon manyèt nyoe sangat-sangat dah grah, wajéb meunetehkan air, karena enteuk salah saboh keuseulamatan bèk mudah digoda oleh syaitan deungon saah-saah nyan teubiet roh. Meunyoe manyèt nyoe takalon hana sangat dah grah, hana sangat grah, nyoe huköm meuneteskan air pada mulut manyèt tersebut, nyoe huköm jih sunat. Nyoe meunan untuk ibadah bak kunjông ureuëng sakét mantong ka lheueh sesuai tapeugöt ka jeuet meurupakan sebagai ibadah. Keumudian, geuyue laqinu mautakum, ureuëng nyang ka hadir pandangan geutanyoe geulheueh geuwoe bak Allah. Nyan deungon kalimah nyang dapat membahagiakan geuhnyan. Sama-sama tamaklum deungon la ilaha illallah, nyan meunyoe ka geukheun, ka kheun bak punyueng geuhnyan, meunyoe ka geukheun, ka keuh ka sép. Meunyoe ka geupeugah eunteuk nyan glé jih keu kah, glé jih ka adoe geuh nyan ka tiyue lom. Hai meunyoe ureuëng teumeunan, nyang peureulée akhir kalam, la ilaha illallah dakhalal jannah. Oh, tateukeudi hana geukheun kalimat nyan akhé, peue han tamong syeuruga, tamong deungon catatan seulamat iman tamong syeuruga. Teutap, man meunyoe ka le desya, le seupôh, kana lam syeuruga hana ba desya. Ha, oh, ka le desya, le geutot, bacut desya, bacut geutot. Tapi meunyoe itimé ucap kalimat la ilaha illallah, dakhalal jannah ma'al faizin. Ya, mungkin sama-sama tamaklum, secara ringkas langsung Allah geupeutamong dalam syeuruga. Na desya, mungkin Allah geupeuampôn, meunyoe nyan kalimah terakhir tadi. Ka. Keumudian ka lheueh ka meuninggai geuhnyan, tabaca Yasin seulamat iman, na hal-hal nyang sunat talakukan. Walaupun anggapan dalam masyarakat gampông nyan ilanya manyèt. Ha, bahasa Arab, lainul mafasil. Teumpat tri, tapeugöt dan sebagainya lé tanyoe. Karena ban meuninggai keu mantong seu-uem, ya. Ya, ban tapeugöt supaya tapeutri nyan teumpat-teumpat nyang tapeutri-peutri, teumpat nyang tri tapeulumé, supaya memudahkan untuk talakukan lé geutanyoe seumanoe. Nah, bèk sampai peureulée balek mai bak aki mantong. Nyan meunyoe ka cekang keu meunan, maka dalam agama, atra nyang geusunat, nyang peurtama talakukan nyang sunat lé geutanyoe dan beutateupeue na paedah-paedah nyang seulanjut jih mudah talakukan lé geutanyoe. Meunyoe meunan buet nyang geuyue, Boh yue wajéb, boh yue sunat, tateupeue han tateupeue, teutap na faedah-faedah teuteuntu nyan nyang peu kheueh langsong, peu kheueh lé geutanyoe. Ka. Jinoe akhir kalam Bang BT ka meuninggai deungon akhir kalam la ilaha illallah. Amin. Jinoe langsong lé geutanyoe ka lheueh tapeuleumbot untuk taseumanoe rupanya meuninggai paih Maghrib. Paih Maghrib meuninggai Bang BT nyoe dalam thon 2000 nyang bahwa 2021, 2001. Meuninggai lheueh Maghrib. Nyoe keuudoran syar'i han jeuet talakukan meunyoe tatreun hideh ilangkahan tamita gafan jinoe nyang bahwa u Banton Labu, adakala u Lhok Nibong, ureuëng nyang ka lheueh maté sidroe tamah maté sidroe teuk. Hai meunyoe malam tajak masa nyang ka meunan ni. Hai, nam boh pos. Nam boh pos nyang tahadapi geutanyoe pih han jeuet basa Indonesia. Ya, kan? Meunan lah ka kira. Meunyoe meunan, ka taseumiyueb singoh nyang malam nyan membersihkan najis nyang na bak manyét, nyoe takheun huköm jih wajéb, meunyoe tho singoh payah tamé ngon sikat beusoe untuk tapeugleh punggong. Maka tapeubeureuséh nyan untuk bék kreueh singoh mudah talakukan. Tapeuéh manyét i rumoh. Maka tapeuéh manyét i rumoh beuet lagée haba tapeugah bunoe. Nyang jeulaih, meunyoe ngon beuet meuganggu proses meulakukan fardu kifayah, nyoe jeulaih huköm jih hareuem, karena óh maté kubu. Ha, meunyoe meunan hana talakukan fardu kifayah, ibeuet kiban. Lagée tapeugah bunoe, pendapat Syibran Malasi, ka udhur syar'i hana talakukan fardu kifayah, beuet jeuet asai bék karu. Ya, ka. Ka habéh laju. Peucit jih mata nyan hai biasa peugah lé lôn rasa. Hai jih mata bék sampai enteuk ban tôb keuneuk seumanoe. Plak mata buka binoe mata. Lagée almarhum Manah Raya mata ayah belarut jadi ujeue jameun ke lah. Ya, bék sampai maka geuyue pupet peujam mata huköm jih sunat. Meunan cit babah. Bék ka maté babah lagée plueng kaphé boh. Nyang keutia hana teupeue, dari kat bék tamong krimo dan sebagainya. Kemudian, tuan rasa nyan baru langkah-langkah nyang sunat talakukan. Aleuh jinoe ka lheueh meuninggai, teutap memerlukan kepada langkah yang pertama ialah ghuslun. Mudah ghuslun, jeuet seumanoe, peugafan, seumayang, cok seudeukah, beudah woe. Nyoe meunyoe hana trok bak sama manyét, teungku seudeukah ibi nyoe teuh. Lipat-pat din lipat. Nyoe jikala lipat-lipat din ni. Awak dinas syariat Islam. Peue na trok seumayang manyét, mah hai bi seudeukah. Tacok seudeukah lé manyét mantong, hana seumanoe, han sah seumanoe. Maka talakukan ka secara ikét mantong. Ya. Nyoe ka lheueh meuninggai. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jinoe lé geutanyoe nyang bahwa untuk talakukan salah saboh fardu kifayah, nyoe nyang bahwa seumanoe manyét. Lagée tapeugah bunoe, peutoh ié keupada seukalian tuboh manyét. Yoh gohlom talakukan, hana pat abu na sidroe, hana pat na sidroe, neuci bak manyét nyoe neupeugadôh najih ilée. Ya, dua neuh hana sidroe, teuk seumanoe na sidroe teuk. Nyoe hana tapraktek lé. La ilaha illallah hana praktek lé, ya, hana payah. Ha. Nyoe pih cara ék mantong. Teungku kan lah. Peugadôh nyan ilée. Peugadôh manyét, peugadôh najis. Najis dan peupariksa barang-barang nyang bisa han trok ié yôh. Ha, nyoe buka. Nya, tikhan mantong. Nyan ateueh nama eu aurat gob. Keu bunoe. Bang kecuali ma aneuk miet seumanoe, nyan laén masalah. Meunyoe ma aneuk miet han jieu aurat pih. Pihak éh teumeuji terus nasah sidroe. Tapi baru rata ini, ya bunoe. Ka, di, ututi ju. Bak. Ha, ipat sidroe tu. Ada pura-pura pih jeuet. Ya. Ha. Lé iya. Sarong jaroe, sarong jaroe. Silak bajée lé. Karena ulée manyét keunoe, meunyoe geutanyoe meujawi jeuet keunoe. Ha. Nyoe, nyoe teupandong ija nyoe ju. Ija nyoe tu. Ha. Agam, agam, ibu ya. Jaroe hana. Ka. Jaroe hana. Ha? Ah, hana tarak tu, nyoe, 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 coba nyoe kai peugah keunoe. Jaroe. Ha. Geutanyoe nyang tarak tujuan jih ladôm bak pisang. Tu leubeh cocok syarak inoe tabloe laju. Tolong ya, tak pakai di pisang. Pada peda dia kedeh ju. Ha. Nyoe ka lheueh tapeugadôh najis, ha, papa laén ka lheueh takalon hana najis. Ha, beres, beres. Ha. Nyoe ka lheueh tapeuriksa hana. Enteuk taboh cuntoh nyang na meuteudô teuma. Nyoe hana. Nyan meunyoe ka hana, lé geutanyoe langsong tatamong dalam proses seumanoe. Teuntée seumanoe, yoh gohlom seumanoe na sunat talakukan. Cungke punyueng, nyoe masalah. Óh lheueh nyan cungke idong taboh nyan na. Haru-haru idong. Ha, nyoe beda praktek. Ha? Ha, jaroe keu balut. Mahinoe na geutuléh punyueng dipakai. Nyang pokok, nyang pokok tarugi hana ruhueng, macam pura-pura, atau pura-pura dia tu. Ada tabalon na. Óh lheueh nyan nyang bahwa tapeuwudhu, takira ka lheueh laju boleh. Jeuet na dah ketika bohong, kan? Ha. Jinoe langsong tatamong lé geutanyoe nyang bahwa seumanoe. Nyang seumanoe boh ié bungong sunat. Boh ié kapho sunat, boh sabon sunat. Jinoe talakukan nyang bahwa boh ata nyan na ié bungong. Pat ié bungong. Ha, boh ié bungong lé. Ha, boh ju, boh ju. Tapi nyoe teuh neutôb nyoe hana si bèk lah. Bèk teuh neupeugah tôb. Tôb gampông hana tôb, hana meurunoe bak syariat Islam. Bah, nyan bèk meunan. Ha, nyang ngon praktek nyang beutôi, oh, teupeu beutôi. Nyoe ka reuka teuingat. Bèk teuh meunoe, dah hadeh kiban, nyoe hana, nyoe hana rata tabalek. Nyoe kira ka rata jih, hana balek. Nyoe meudalam, kiban Abu jeuet meunan laju, takira ka rata. Ah, meunyoe meunan, oh, ka rata, karena ngon ié nyoe watèe troh ié meutulah atau perubahan, peugadôh ié bungong, troh ié bungong, peugadôh saban. Ya, terakhir tetap ié nyang peugadôh ié bungong. Nah, ya, ié peugadôh ié bungong. Tadi belum ié. Kedua kan? Ke? Nyan sunat tamumpok. Tamita wajéb. Tamita wajéb untuk gugur fardu geutanyoe dengan cara terakhir pakai ilmu, ilmu mutlak. Kan? Pakai. Hana peue bak peumeutée gasa, tapi bèk troh gasa bak kaul itu gampông. Nyan geuyue. Nyoe nyang masalah. Ha. Nyan ka. Nyoe ka dikeue lé. Nyoe sama dengan boh ié bungong uet ngon sabon. Ha, meunyoe itu kata uet ka ié meunoe ka. Ya, kata uet. Nyoe ka selesai dan ié sabon ngon ié nyan ka lheueh tacuco. Nyoe langkah phon lé. Jinoe geutanyoe untuk taseumanoe. Nyang seumanoe peurata. Ié, mulai ujong ôk sampai ujong aki, ié suci menunjukkan rata nyan huköm jih wajéb. Man cara peurata nyan, peue tacok lam luwa rayeuk tasinyok baju keunan? Ha, teuntèe geupeugöt cara, geupeugöt cara. Nah, nyoe tati cara lam phon lôn peugah beudôh. Ci rot keue ilèe teungku. Nga rot keue, nyoe na dua macam teungku. Na ladôm selesai nyoe. Meunyoe selesai nyoe, boleh nyoe keudeh. Meunyoe sigoe ka kinoe keudeh. Ya, nyan han selesai, kan? Ah. Ya, betul. Berapa dua? Lah, lapan. Baik, berapa ya? Neu, wi nyang taboh tuboh. Ka padum? Ka siku. Ha, balek ya, Bu. Ha, dua droe balek. Balek, sidroe bak aki, sidroe bak aki. Sidroe bak aki. Balek, balek. Nyoe harus nyang bahwa beutôi. Nyan musti ureueng gob huköm jih hareuem. Cuba, na lagèe ureueng bubuet. Nan bubuet ka lagèe nyan. Nan bubuet ka lagèe nyan. Nyoe ka rata. Deungon até rot keu rata. Balek keunoe. Hana lé teuba. Hana lé teuba. Ya, ben tanyoe tumpuk meureumpok. Hana ragu-ragu. Oh, baca doa, baca doa. Lagi baca doa. Ini ni baca doa. Baca doa deh. Baca doa. Apa yang sinan, ha? Ka. Peuduek lé. Nyoe barô tateumé lé geutanyoe, boh jikapo sunat. Ka lheueh taboh. Óh lheueh nyan, ka rata ié teuseunoe, ka glah keuwajéban. Lhèe goe tapeubuet, barô meuteumé rata, sigoe-sigoe glah keuwajéban. Nyoe pura-pura ka lheueh tapeurata lé tanyoe meunan beureumpik mandum. Ha, ban teh-teh nyoe ka bisi. Leubeh-leubeh peureulèe tuan sampaikan bacut. Jinoe ka lheueh bengke lam gampông na bengke. Nyan ureueng bengke kon mandum. Óh lheueh keureuja bengke, seumayang beuh. Manoe kadang nyoe, oke nyoe hana keumah meunoe, meunoe jaroe. Harôh meunoe lé tanyoe. Nyan sebenarnya memang kan, nyan payah lakukan. Jok lah halok, keunan oke. Ya, bentuk hantu ié yue oke kan. Karena kalang nyan yue oke, ka kalang jih keudroe, kalang seulendem kumah. Ya, ha, nyan harus lé tanyoe beutroh ié keunan. Nyoe kadang-kadang han keumah. Nyan meunyoe jeuet koh, han troh jeuet koh. Nyoe troh ka koh mak. Nyan troh kan? Ha, takoh. Koh oke hana meunyeukeuti, beuet oke lah jeuet. Nyoe beuet. Kali beuet beureuta. Ai. Karena kai hidup ramé-ramé, pasai beuet. Nah, koh oke hana meunyeukeuti, bahkan beudak udép geusunat koh oke. Nah, meunyoe han troh, takoh. Oh, damé, boh lam kapan. Hai meukoh. Meukeudeh jinoe koh jih tanong oke. Takoh oke. Masih ka lheueh tiga thôn hana teuh, bèk raba. Jih tatamong, tanong. Nyoe meunyoe han troh jih inoe peureulèe koh koh. Nyoe pura-pura ka lheueh talakukan. Ubé na kuasa trok ié ka rata teuh. Ka. Teruskan minggu. Untuk na ié sikureueng. Ha. Beuna dengan dapur. Pakai dapur sudah ada. Jadi, meunyoe balik. Cara dia, meureumpok sunat, meureumpok sunat pakai peuganjil, sunat kulit bungong, nyoe dengan cara lhèe ju. Oh, jadi rah ngon bungong lhèe, rah ju ngon bungong lhèe bunoe. Rata ulèe, rata blah ubadan blah uneun, rata blah dan blah nabi. Nyan kasih ke, pakai ie bungong. Nyan tacok ie peugadôh ie bungong. Ha, lagèe bunoe cit, bak ulèe ka rata, blah rot uneun, badan rot uneun, ikot ju ka. Ya, ka peuduek. Nyan sama dengan keudua goe ka rata. Nyang tabubuet, nam, hasé dua goe rata. Karena sunat beuna lhèe goe, maka talakukan deungon teuka lagèe nyoe. Aduh, meunyoe meunan, nyan geukheun ie sikureueng bagoe. Ngon talakukan meunan, hasé lhèe goe rata tuboh manyét. Sunat ie sikureueng, dasarkan geusunat ie sikureueng untuk menghasilkan lhèe goe basa manyét. Cara talakukan sikureueng goe, barô rata lhèe goe manyét. Geukheun hinan ie sikureueng geusunat. Oh, meunyoe boh ie bungong lagèe haba bunoe cit. Boh ie bungong laén, laén sunat. Ka. Nyang peureulèe peugah nyang kon ie sikureueng, ya, nunggu, ya, tambah beunang. Nyang kureueng-kureueng muphom, nyoe silakan jak u mupraktek. Nah, ka kalon. Bèk, bèk, bèk. Sa, dua, lhèe. Sa, dua, lhèe. Sa, dua, lhèe. Nyan meunyoe kon ie sikureueng. Sikureueng goe plè-plè nyoe. Tapi nyan kon ie sikureueng. Man meunyoe bunoe hana geuboh ie bungong, ngon nyan geuboh ie bungong, sunat boh ie bungong, kon sunat sikureueng. Nyoe keudéh bunoe hana geuboh ié bungong. Nyoe bunoe hana geuboh ié bungong, geuboh jinoe. Nyoe cara boh. Nyoe peubuet berarti peubuet lagèe gampông lé. Lagèe nyoe cara boh. Sunat boh ié bungong, kon sunat ié sikureueng. Ada laén. Boh ié bungong hana geupeugah cara. Tapi meunyoe seumanoe na geupeugah cara. Asai ié bungong rôh bak manyèt keunoe ka na sunat. Boh keu taboh awai, taboh dudoe, nyan teuseurah. Nyoe tacôm bèk khong gob taboh dudoe. Nyoe tacôm taboh awai. Nyan, nyoe lagèe langkah nyang peurtama bunoe, ka na sunat boh ié bungong. Teukeudi lheueh seumanoe neuboh lagèe nyoe, mari colé sit jih. Nyoe ka taboh sigoe lagèe nyoe. Ka seumanoe ka na ié sikureueng. Taboh lagèe hana colé. Sabab ié bungong nyoe kon ié najis. Pakon lam awai payah teucok dudoe hana, kareuna awai bèk troh ié meutulak perubahan. Dudoe hana peue bilé cok balot ju ka beureh. Ya. Nyoe ata buka nyoe kan? Ya. Balik. Balik dulu. Balik. Balik, balik. Ha. Nyoe blah nyoe keu gohlom basah meusigoe pih. Nyoe lhèe. Beudé lhèe. Blah deh gohlom basah meusigoe. Balik, balik, balik. Ka. Barô rata basah. Keu geuh nyoe nunggu. Ha, makiban dikira lhèe blah deh. Ha, taboh dua geuteuk. Blah nyoe. Meunyoe meunan, meunyoe lagèe nyan, keuwajiban glah nyoe. Ndak ijok seudeukah 50 ribèe, ha. Seudeukah ijok 50 ribèe, dosa hana. Tapi meunyoe han sah, nyang penting dosa seudeukah keu jih mantong. Dosa hai dah pike. Nyan ilèe. Ha. Saban. Ié boh krot, ié bungong, 15 ngon 20 soe le. Sadub, ha? Ha. Nyang keujeuet meunyoe geupeugah lam kitab, istijarah, meunyoe basa Jawa seumpamanya. Nyang peureulèe, bèk. Ha, nyan geupeugah. Ka, nyoe ka saboh macam. Ka? Ha. Tunggu. Ci macam nyang keudua nyang 27 goe bunoe. Ci tu. Boh ié bungong lé. Dipan na. Nyang meunan ngon si Mareh, meunan biji. Ha, ka boleh. Bèk lé balek. Tujoh ié bungong. Ya. Ka. Lheueh nyan cok pura-pura, belom jih cok pura-pura ié beureuséh pura-pura. Dan moh-moh kan, bang bit tangen. Ya, ni. Nyan nyang keras manoe? Lam tu. Lam terakhir nyoe, ya. Ah, balek tu. Balek Abu dua ngon Abu. Dua, lhèe. Dah hati mantong nyang rata ni. Nyan ikhlas manoe tanyoe, kan? Nyang terakhir, ka balek dah deh. Mata boh tuboh rata. Baru teuka rata mata boh tuboh, walaupun tapé 100 goe, baru rata ngon 100 goe nyan. Ka. Nyan. Nyan lé keurah sama tu, tadi lagèe nyoe. Tapeuduek, tapeubuet sikureueng goe ka. Ié bungong lhèe ya. Cucok ié bungong, nyang ié bungong ka lhèe goe. Jadi nyang kira teumanoe, ié mutlak nyang lhèe goe. Lhèe goe keue miréng sampéng, baka saboh. Tiga nyan baru blah kewajiban. Sunat ngam teumé, boh ié bungong ngam teumé sunat. Ngam teumé? Peureulèe untuk talakukan beuna ié sikureueng, ya nyoe ka deuh, dua goe teuk lagèe nyoe. Dua goe teuk lagèe nyoe. Nyoe dua goe teuk lagèe nyoe sama dengan meuteumé ié beureuséh bak kali keudua lhèe goe. Beugöt kali keulhèe meuteumé lhèe goe. Meunyoe meunan, meunyoe talakukan lagèe nyan, 27 goe, tabagi lhèe, ié bungong lhèe, tutôh ié bungong lhèe, ié beureuséh lhèe sigoe goe. Sama dengan sikureueng, lhèe goe tapeugöt. Meunyoe nan watèe sikureueng ié beureuséh, lhèe goe rata manoe manyét. Sunat keu manoe manyét beuna lhèe goe. Meunyoe meunan meuteumé lé, tanyoe padub boh sunat meuteumé. Nyang peurtama sunat boh ié bungong. Nyoe bèk lé sunat lagèe idông bunoe. Sunat seumayang boh idông ka lheueh bunoe. Nyang talakukan nyoe nyang peurtama sunat boh ié bungong. Ka. Óh lheueh nyan sunat lom nyang buat bak balek, kadang uneun lhèe saboh sunat cit. Óh lheueh nyan meuteumé sunat lom, taseumanoe manyét na ié sikureueng, na lhèe goe rata. Nyan nyoe lagèe nyoe talakukan. Kiban? Ka nyoe meunan, Bu? Ha, tabunoe. Ka. Rupanya óh lheueh tapareksa-pareksa seumanoe, ka atra nyoe di jih hana troh ié ujong. Nyan. Meunyoe hana troh ié ujong, nyan salah saboh hana troh ié, tayamum, cok saboh mantong. Meunyoe meunan, ka teungku jinoe sampôh manyét payah tayamum. Ya, ipak ija. Janduk. Lhak ilèe, lhak kamoe tatayamum teuh. Sa, dua, lhèe. Apa yang sa, dua, lhèe. Secara hitungan kan nak tahu, tapi secara baca. Ha, baca tulis. Itu ya, ya. Perasaan. Ha, belah di lom. Ka. Ha, peudeuh. Jinoe rupanya han troh ié tayamum, supaya beuna troh ié keu teumanoe, han troh ié meuminah keupada badal. Tayamum. Tayamum bèk teupuk hinoe, pura-pura hidih mantong. Bèk yakin hana teupuk, kuto nyoe, kuto nyoe rawan. Ya, ya. Nyan nyang peurtama, óh tatayamum harôh taniet lôn tayamum untuk membolehkan. Nyan pih mulai teupuk hinoe. Ya, nah, ba teupuk. Beuna niet latih. Peugah hanjeuet niet keupada peugah. Pokok jih meunyoe tapeugah lé tanyoe, mulai bak teupuk tanoh sampai troh bak muka manyét, beuna. Nyan niet lôn peutayamum untuk membolehkan sembahyang. Ada kelas salat. Ci Teungku? Nah, ha. Hana lhèe, hana sunat lhèe goe tayamum. Tayamum hana sunat lhèe goe. Ka. Teupuk kali keudua pih jaroe. Ha, jeuet, jeuet meunan. Ata blah wie? Ya, nyan. Ka lheueh tapeutayamum, meunyoe meunan, manyét nyoe ka seuleusai. Ka seuleusai, peue han troh ka na satu, ada kala kheun han troh ka na hanjeuet keunong. Tanyoe masalah, ha, nyan ka seuleusai, meunyoe na sampôh manyét nyoe nyang bahwa untuk tukai ja, sampôh lé. Lap lé peugah. Ya. Meunan, supaya peureulèe sampôh, han bagaih brôk manyét, hana jih ditu. Ka beureh ju. Nyan tôb mandum teungku. Bila pinah lé tôb jih lé. Nyan deuh nyan peso kromi lé hana pura-pura nyan. Kan peso neubuah. Nya. Nyan ka jeuet peutreun ulèe jih, peutreun ulèe. Meunyoe ka lheueh samanoe ka peusanteut lom. Nyawi. Jaroe peuduek bak dada pih jeuet, dupat pih jeuet. Ha. Ka ilém patah, ka kareue droe. Ka. Nyan bah meunan ilèe. Jinoe ci teuprak bak kapan. Nah. Ci bukan tu.